Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel. Ta keda oprimi lei i nan no ta supel. Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super. P'esei nos ta bin duru ripará. Oyentenan bon tardi. Bon bini den e programa Nos Berdad. Danki di ta sigui nos unda ku bo ke ta riba e isla di Boneiru. Sea ku bo ta den fila bayendo kas o bo ta na kas unda ku bo ke ta den kamber asta den baño pero ku bo radio. Danki di ta sigui nos. Un saludo tambe pa nos esnan ku ta sigui nos di nos islanan ruman, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, pero tambe esnan ku ta na Hulanda i ta siguiendo nos, danki di ta sigui nos. E programa aki nos ta purba semper pa trese e bèrdat di e komunidat ku nos ta forma parti di dje di un forma bon kla, komprendibel, ku asta un mucha di ocho aña por komprondé kiko nos ta papia di dje. Danki di ta sigui nos. Awe tardi, meskos ku e simannan ku nos a pasa, e programanan ku nos a pasa tambe, nos tin huntu ku nos Señor James Finis pa yuda krea e programa di awe i pa señor Finis tambe por duna nos algun informashon i nos ta kontinuá tambe ku e parti di pregunta i kontesta ku nos a kuminsá siman pasá kuné, nos ta kontinuá kuné awe durante e programa. Pues señor Finis i ami lo krea e programa di awe manera ultimamente nos a kustumbrá. James, bon tardi, bo t'ei? Sí, bon tardi Stefny, sí tambe oyentenan, mi ta ei, mi ta un tiki leu pero te na nos ta na New York, nos ta sigui ke lucha ki bandanan, pero nos ta ei pa sigui kontribuí i sigui konsientisá. Sí, James, mi a a pidi nos director di programa pa yama bo trempan debí ku ta e intencion pa nos a pasa un video, pero e no tabata bon kla kua di e videonan nos ta bai pasa, ku si ta nos ta ripití esun di bia pasá òf tin un nobo ku mester a bini. Sí, ripitié. Mester ripití esun di bia pasá. Bon, e ora na e momento ku e direktor di programa bin bèk, na e momento ku e no ta na su na su posishon, anto e ora mi ta. check kuné pa ripití esei. Anto e ora ei na kuminsamentu i djei nos ta sigui ku e programa. E petishon ta, mi ta komunikando ku e direktor James, e direktor di programa, e intenshon ta pa e video di siman pasá pa nos pas'é e momento aki mes, sí. Anto djei nos ta sigui ku e programa. Bon bon, dal bai. Sí. Thank you. The, now I give the floor to the uh, distinguished representative of Bonaire Human Rights Organizations Foundation, to be followed by the uh, Association Mahona for Human Rights and Immigration. That will be our last. Building a better future for all. Pact of the Future, Action 1. Leave no one behind. Honorable delegates, distinguished guests, I stand before you today not just as an advocate of civil society, but as a voice for, the, for those who have always been left behind. My name is James Finies. I come from Bonaire, a small island in the southern Caribbean, just 50 miles off the coast of Venezuela. Nos ta papia papiamento. We speak papiamento. Alongside Haitian Creole, the only two surviving official native languages of the Caribbean. And yet, in the 21st century, the islands remain colonized. We are denied political representation. We are erased from the global narrative. We are excluded from decisions about our own future as we gather to accelerate the Sustainable Development Goals and look forward to the pact of the future, we must confront a critical and uncomfortable truth. Can there be true sustainable development in territories that are still not decolonized, are still colonized? Can we speak of justice while international covenants on civil, political, economic, social, and cultural rights and the UN Declaration on the Rights of Indigenous People do not apply to us? On Bonaire, these protections are not realities, they are promises unfulfilled. Our histories were never written, and if we do not act now, we will be erased, not just from the past, but but from the very future the world is pledging to build. The pact of the future must not be built on exclusion. It must be must recognize, rectify ongoing colonialism. Otherwise, it risks repeating the same patterns of silence, marginalization, and injustice. Sustainable development cannot exist without dignity, without rights, cultural, social, economic, political, there is no justice and no sustainable future. The digital, digital world, the digital divide, reflects our disappearance. In Bonaire, our native language, Papiamento, is disappearing from classrooms. Our flag has been replaced. Our online presence rewritten, new settlers arrive while native voices are silenced. Since 2010, our native population has fallen from 80% to just 30% now. We are witnessing ethnic and cultural racial in real time, and yet, I speak to you not in despair but in defiance. Our culture still breathes. Our language still lives. Our spirit endures. We are resilient. We refuse to be erased. The, the Millennium Development Goals were used to justify our recolonization and deepen our marginalization. We cannot allow the Sustainable Development Goals or the Pact of the Future to make the same mistake. So we say, our recommendation. Decolonize the SDGs, decolonize Bonaire, decolonize the future. Today I call on the United Nations and the world. See us, hear us, include us, protect us, stand with us. Let's build a future where no one, really no one, is left behind. Thank you. Thank you. Sí, esei ta un presentashon duná aya na Nashonnan Uní. James, bo por konta algu mas di e e presentashon, e diskurso aki ku bo a hiba, algu mas rondó di dje, anto kisas despues djei nos ta bai den su kontenido, debí ku e ta naturalmente na ingles, nos lo tin ku tres'é tambe di un forma na papiamentu pa e ta bon komprendibel pa tur hende. Bo ta ei? Danki. Sí. Mi ta ei. Bo ta wak mi? Mi ta ei? Sí, mi ta skucha bo. Ok, bon. Sí, e ta hopi importante pa nos por a por a papia den e un foro di nivel halto nan ta yam'é. Nan ta e tabata un mesa rondó kaminda ku nan paisnan a bin hunto pa papia over di e kon ta sigui implementá, kon ta sigui padilanti den futuro i nos a tabata parti di e reunion ei i nos komo sosiedat sivil tabatin oportunidat pa duna tres o kuater nos ta ta ku sosiedat sivil den te mundu ku tabata presente òf kuater mi kere hasi hasi por a kontribuí na e diskushon e dia ei den Nashonnan Uní. Anto ta importante pasobra nunka Boneiru su nòmber lo no wòrdu ni konsiderá ta por wòrdu mentá na un nivel asina aki, pero pa nos ta importante pasobra nos ta riba e lucha of nos ta riba e trayecto pa bai bek riba e lista, pero si un hende no sa di Boneiru na mundo e ora nan no por comprende te pa sostene nos, te pa yuda nos pa bai riba e lista. P'esei e e tipo di interferencianan aki, intervencionnan aki ta importante, p'esei ta e foro politico di high level. High level nifica caminda cu e prome ministernan, cu e presidentenan of e representante di e paisnan ta hunto, anto nos nos contribucion pa ta haña chance di por of lo cual den chance di yega na conocimento di nan. Anto esey tabata e e e ta algo cu a hopi haci hopi impacto e e sim e accion aki, accion di nos di por a intervení i papia den Nashonnan Uní ya ku tabata resientemente. Awor mi te, si bo permití sa mi ta bai leste na papiamentu? Sí, klaro. Sí, ta ya e ta bon bon komprendibel tambe pa tur esnan ku ta sigui e programa. E tabata bon, danki. Mi ta bai, e ta asina aki. E ta e ta importante pa nos di Boneiru, pa e pueblo di Boneiru, pa e hendenan ta skucha pa sa kiko ta pasa na mundu rondó di nos, pero hoy bia nos ta wòrdu usá den e e kosnan aki si nos ta na Boneiru, pasobra Hulanda ta ta usando nos, nos situashon, anto si nos ta anto splika nos politikonan ku si nos ta yuda boso na Boneiru. Kesa ke sea, pero no, nan ta, nan ta intermediá, ta nan ta tuma es kobra a tuma e sènnan, anto kita tur lokual ku nos tin na Boneiru fin nos, anto laga nos kaminda nos ta aktualmente. Esei mi tin ku bai sigui splika obi dje mas den futuro, pero awor aki mi ta lesa e koki na e papiamentu pa pa nos haña sa. E tabata ya e nos a yam'é unidat den akshon. Acelerando implementacion di e Sustainable Development Goals y creando un mihor futuro pa tur hende. Tene cuenta cu un di e e motonan actualmente nan ta usando na mundo ta Don't leave no one behind. Na Nacionnan Uní e ta un di e motonan mas importante. No laga niun hende keda tras. Anto nos na Boneiru, nos islanan nan no konosé, nan no ta eksistí mer riba planta mundial. P'esei lokual nos ta hasi ta pone nos presensia pa nan tene kuenta i nos tin chèns pa pa kambia kosnan na Boneiru. Bon, e ta bisa kreando un mihó futuro pa tur hende. Pakto pa futuro, akshon numer uno ta no mester laga niun hende keda atras. Mi ta para dilanti boso awe no solamente komo un luchadó di sosiedat sivil, pero komo un bos pa esnan ku semper ta keda tras. Mi nòmber ta James Finies, mi ta bini di Boneiru, un isla chikí den Karibe Sur, solamente sinkuenta mia for di kosta di Venezuela. Nos ta papia papiamentu. Papiamentu, huntu ku e idioma krioyo di Haiti, ta e úniko dos idiomanan nativo ofisial di Karibe ku a sobrebibí. I sinembargo den siglo 21 aki mi isla ta sigui ta kolonisá. A ekskluí nos di representashon plítiko, leinan ta wòrdu imponé dor di Den Haag, eliminá nos for di narativo global i ta ekskluí nos for di desishonnan tokante nos mes futuro. Reunionnan aki pa aselerá e ophetivonan di desaroyo sostenibel i wak dilanti riba e pakto pa futuro, nos mester enfrentá un bèrdat krítiko i inkómodo. Por tin berdadero desaroyo sostenibel den teritorio ku ainda no a deskolonisá, ku ainda ta kolonisá? Nos por papia di hustisia si e kombenionan internashonal riba derechonan sivil, derechonan polítiko, ekonómiko, sosial i derechonan kultural i e Deklarashon di Nashonnan Uní tokante derecho di pueblonan indígeno no ta apliká òf no ta konta pa nos. Na Boneiru e protekshonnan aki no ta realidat. Nan ta promesanan bashí, bashí, pero no ta kumpli kuné. Nunka no a skibi nos historia. Si nos no aktua awor, nos lo desaparesé pa semper, no solamente for di pasado, pero tambe for di mesun futuro ku humanidat ta purba ta konstruí. No por funda e Pakto pa Futuro riba eksklushon. E mester rekonosé i rektifiká kolonialismo ku ainda ta kontinuá, sino e ta riska di ripití mesun patronchi di silensio, Marginalisacion i inhusticia. Desaroyo sostenibel no por existi sin dignidad, sin derecho cultural, social, economico, politico no tin husticia y sin husticia no tin futuro sostenibel. Hasta e mundo digital ta refleha e eliminacion di nos intimidad, identidad. Nos na Boneiru, nos idioma Papiamentu ta na peligro di disparsé for di skol. A kambia nos bandera, a reeskribí nos presensia online. Populashon nobo yega yega nos isla miéntras ku nos bos ta nos miéntras ku ta silensiá bos di e hende lokal nativo. Desde 2010 nos poblashon nativo a baha di 80% pa solamente 30% awe. Nos ta testigo di eliminashon étniko i kultural den tempu real. Si, sinembargo, mi ta papia ku boso no den desesperashon, pero sin miedu i resistiendo. Nos kultura ainda ta abrosea, nos idioma ainda ta bibu, nos spiritu ta resisti. Nos ta resistí, nos no laga nos eliminá nos. A usa e ophetivonan di milenio pa hustifiká nos rekolonisashon, pa identifiká nos marginalisashon. Nos no por laga ku e ophetivonan di desaroyo sostenibel ni ku e Pakto pa Futuro pa hasi e mesun fout. P'esei nos ta bisa nos rekomendashon, Rekolonisá e Sustainable Development Goals. Dekolonisá Boneiru, dekolonisá nos futuro. Awe mi ta hasi un yamada na nashonnan uni na mundu. Mira nos, skucha nos, inclui nos, protehá nos, sostené nos. Laga nos konstruí un futuro kaminda ningun hende. Realmente ningun hende ta keda tras. Danki. Ok. Si. E ta e ta komprendibel i komprendibel mi ta kere pa tur esnan ku ta siguiendo e programa, komprendibel pa motibu di loke nan ku nan ta eksperensiá tambe den bida diario aki den nos komunidat i p'esei tambe ta bon ku bo a tresé dilanti James na papiamentu loke ta e e mesun disertashon ku bo a duna ku bo a trese dilanti aya na New York na sede di Nashonnan Uní. Mi ta kere un pregunta. Despues di a trese e disertashon dilanti aya mes, bo a haña reakshon for di den sala mes o pregunta e e e situashon di e isla i di e hende boneriano manera bo present'é E ta e ta konosí kaba aya na sede di Nashonnan Uní serka e otro organisashonnan sivil presente, serka e otro hendenan tur di e diferente teritorionan ku tabata presente. Bo haña remarke, pregunta, algu asina aya, James? Den e foro mes. No, pasobra e foro ta tabata na final. Nos tabata despues di mi tabata tin un un solo presentador mas pa nan a sera e e cuminsa pa sera e e sesion. Ok. Pero e esaki nan a duna nos oportunidad pasobra ta paisnan so por papia pero nan a duna oportunidad na organisacion cu no ta cu no ta pais. Manera nos, nos nos tin nos tin e como se nos tin acceso na nacionnan y nan duna nos esey ta tin dos o tres organisashon mas pa papia pa papia over di otro paisnan caminda ta pero no locual si por pasa despues ta cu nos ta haña hopi haña a worde acerca pa pafo di e despues di dje dor di paisnan y tambe dor di E ekspertonan ku ta traha na Nacional Uní i otro personanan a bisa nos ku lokual no ta hasi ta tene hopi impakto den Nacional Uní. Nos nos akshonnan òf e tipo e lokual ku nos ta trese dilanti aki a hasi hopi akshon pasobra tin hopi hopi kombersashon tumando lugá awor aki den over di nos pasobra normalmente prome lugá Un ta un ta fácil asina bo por papia ei den bo por trece algo dilanti solucionando. Sí. Ta ta un esfuerzo grandi nos mester haci. Dos lugar no hende no nunca ntende di caso di Boneiru. Yo hende sa cu Boneiru ta existi na mundo pero e dicon pasobra den cuadro di locualnan cu ta pasando hopi na mundo por ehempel Palestina ta un topico hopi hopi grandi. Tambe manera si anto algo sneki ta comparabel cune ta e nivel di di como di e como esei un pueblo cu no tin no tin niun forsa pa defende su mes no tin nada pa defende su mes anto anto ta algo cu nunca nan tin di dje prome anto esei esnan tur ta papia over di como pa yuda con pa para tras e posicion pa yuda situacion asina anto e ta toca nan e ta pasa nan masha duro mes pasobra nan no ta sa nunca. Sí, sí. Anto esaki ta esaki ta e diferencia cu nos ta haciendo na e momento aki cu puntra mi pregunta y si nos locual nos ta haciendo tin hopi impacto anto e ta cambiando e panorama politico drasticamente. Sí, sí, sí. Mi ta kere cu den comparacion cu por ehempel bo a menciona Palestina, den comparacion cu situacion na otro partinan di mundu, por ehempel e parti di Gaza tambe, asuntunan cu tin di haber cu cu. ku Israel tambe, e lokenan ku ta sosodé einan ta sosodé ku ku hopi bombardeamentu, hopi violensia, hopi pèrdida di bida, ta den un estilo di guera e ta tumando lugá, anto serka nos e ta sosodé bastante sutil, e ta sosodé sutilmente sin bo por bisa derame di sanger, herida físiko, pero e ta tuma lugá ketu ketu, poko poko, pero sigur. Mi ta kere p'e motibu ei ta bon ku tin hende ku por sigur trese e kaso di Boneiru dilanti pa por hasi e kaso aki, e situashon konosí pafó di nos, pafó di e fronteranan di nos isla. So nos ta rondoná pa laman, anto ta teinan nos por yega si nos disidí di drenta un outo kore ku hopi spit pa nos yega mas leu, bo ta keda un poko, sí, bo ta limitá pasobra bo ta yega te na playa, mi ke men na laman santu, òf bo ta yega na baranka i ya, einan bo ta para. Sí. Mi por duna un komparashon den e kombersashon ki ta importante dikon dos parti. Un ta nos nos ta hasi komparashon tambe pa e nan e mesun liña ku bo ta nos ta hasi komparashon tambe pa e nan komprende a ki nivel kiko ta pasando eigenlijk pasobra bo no por komprende si bèrdat no tin tiramentu di bòm matamentu di hende e komparashon ta asina aki. Ku tur e bòmnan no ku kita nada afó, tur e abuso ku tin ta sosodé ku e na Gaza, e ku tur e bòmnan ku tira e poblashon di e a wòrdu redusí ku mas bou di 10%, mas o ménos 6% na bai e poblashon di e pais dor di konstantemente. Na Boneiru, ate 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 kon duro ku bin ke nan bai nan misa no ta bai komprondé aki sinkuenta aña shen aña por ta e nan lo komprondé kiko a pasa realmente na Boneiru. Nos poblashon wòrdu redusí ku 50% den den diesinku aña mas o ménos. Pa kompará ni ku bòm bo por hasi ko'i no. Sí. Sí. Esei ta e abuso, anto dikon mi a bis'é? Wak, ora nan kaba tira bòm ta pa dominá e pueblo, pa kontrol'é. Anto ora bo dominá un pueblo, kontrol'é, ora abo ta traha lei p'e. Pero den nos kaso, nan a kuminsá traha lei for e promé dia. Sí. Traha lei pa eliminá nos. Esei ta e diferensha. Pero mi sa ku dor ku bo ta sinti doló, bo bodera so, bo mira hende desfasé, bo mira ken pèrdè esaki. Anto, anto, anto e ta silencioso. E ta silencioso. Un, un, un desastre, un destruccion silencioso e ta. Pero, anyway, a mi, a mi hala tras awor un rato, anto ya no por sigui e programa, pero esaki ta importante pa nan sa dikon e nan ta spanta ora nan tene koke pa, koke na manera. Anke, anke berdad nan mira nunka ta tin nada den, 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 den koral ku nan a destrui, tira, nada, pero algo así no por. Lokual ta pasando na Boneiru. Sí, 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 No sí. ta aceptabel pa mundu. No ta aceptabel pa mundu. Na Boneiru so nos tin un par di par di grupo, grupito di hende a na a ta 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 lidera ku no ta of ta nan sa nan ta nan ta. James mi no ta skuchando bo. Mi ta kere e konekshon ta poko difísil n'e momento aki. Nos ta purba haña kontakto bèk ku señor James Finis. Nèt e tabata dunando un splikashon. Mi ta kere ku mi ta sigui un ratu. Si, James, bo Sí, dal bai. Sigui, sigui. Sí, sí. So, net bo tabata splikando algo, anto e komunikashon a, a, a kai. Sí, e komparashon ku loke kaminda ta sosodé ku hopi agreshon, bòm, etsetera, miéntras ku serka nos e ta sosodé pero hopi sutil. E ta sosodé hopi sutil ku lei etsetera, anto e ora ei tur hende ta silensioso, tur hende ta keda ketu den e sentido ku niun hende no ke ta esun ku ta sali papia algu pasobra hopi lié nos mes hendenan ta bira bisa bo hey keda ketu, bo ta negativo, bo ta loko, bo ta straño, e tipo di kosnan ei nos ta hopi lié pa nos mes ataká nos mes hendenan sin para ketu ku e hende ta purba na yuda nos tur. E no ta purba na yuda solamente su famia, su konosínan, su amigunan, pero e ta trata na yuda nos tur. Pero nos ta asina yená den nos mente, yená ku di un forma òf otro nos mester kritika otro na lugá di traha huntu pa bai dilanti. Algu algu insólito esaki ta, pero e ta tambe algu ku un pueblo kolonisá pa hopi aña ta pasa den dje, pasobra e ta un e ta bira un malesa mental ku lo dura tempu pa bo por kura di e malesa ei, pa bo por sania di e malesa mental ei di ta dominá pa un otro poder, un otro kultura ku tur e forsa ku e ta bini riba bo. Anto loke ku ta keda na bo ta pa bo kritiká bo mes ruman, pa bo bringa ku bo mes ruman. Pasobra esei ta un tiki mas fásil tòg, pa mi bringa ku mi mes famia, pa mi bringa ku esun ku mi konosé, esun ku mi ta deskonfiá. Pasobra e otro mi tin asina tantu miedu di dje, apesar ku mi no ke duna boka ku mi tin miedu di dje, pero mi tin asina tantu miedu di dje ku mi no ta ni tribi papia ora e ta den mi besindario. Na un otro emisora James mi a bisa ku nos tin ainda hopi pero hopi miedu di e wowo blou. Na e momento ku nos mira e wowo blou ei, nos ta pèrdè stèm. Raton ta kome nos lenga. Sí, nos ta paralisá. Anto, e ta algu natural, e ta algu komprendibel. Nos mente ta den desaroyo ketu bai. Anto, parti di nos mente ta ei pa yuda nos sobrebibí. Anto e parti ei di nos mente, ora ku nos ta den peliger, e parti ei di nos mente ta aktivá, anto e ta hinká bo den e modus di hui. Keda ketu, sali na kareda. Anto e parti ei nos tinié den nos, den nos, den nos mes komo hende moderno ainda. Nan ta yam'é e serebro di reptil. E serebro di reptil ei ta esun ku a yuda nos, e parti den nos mente ku a yuda nos pa nos por a sobrebibí den prehistoria, pa nos por a sobrebibí ora tabata tin tur e peliger grandinan, e bestianan agresivo. Anto nos mester a purba moda di hui, skapa, skonde, tapa pa por keda na bida. Anto ta e mesun kos ei e serebro di reptil ei den nos, asina nos mira wowo blou, e serebro ei ta bisa bo keda ketu, no papia. Hasi manera bon tei. Wak otro direkshon. Sí, wak otro direkshon. Pasobra peliger. Anto bo mester ta konsiente di dje pa bo por traha riba dje i pa bo por trapa pasa over di dje anto tribi den reunionnan pa apesar di e wowo blou ku bo tin miedu di dje ei ta presente pa bo trese bo punto dilanti komo un hende, un persona ku sa di su derecho. Ta palabra. Sí. James, mi ta kere mi ta pasa un ratu pa un pensamentu, anto djei despues nos ta bai pa e e pregunta i kontestanan ku nos a start kuné siman pasá. Nos a yega te na pregunta number shete, anto e ora ei awe nos ta kontinuá ku e preguntanan di e entrevista ku ami tabatin ku bo persona siman pasá. Bon, mi ta bai un ratu pa e pensamentu. E pensamentu aki ta un pensamentu ku a nase na aña 2017. E oyentenan ku sa sigui e programa aki sa ku mi ta yama e lokenan ku mi skirbi, mi no ta yama nan poema, mi ta yama nan pensamentu. I esaki ta karga e título Ta Nos Mes. E otro no ta konfia nos intenshonnan. E otro no ta respetá nos komo igual. E otro no tin apresio pa nos kustumbernan. E otro ta meimei di nos. E otro ta konta nos su soñonan. E otro ta mustra nos riba nos imperfekshonnan. E otro ta koordiná nos akshonnan. Nos edukashon ta di e otro. Nos formashon ta di e otro. Nos komportashon ta di e otro. Nos mente ta di e otro. Nos mes ta e otro. E otro ta nos mes. Esaki ta un pensamentu di aña 2017 i e partinan ku nos a trese dilanti awor i ku nos a kòmbersá di dje, James, gran parti di dje ta den e pensamentu aki tambe. Nos ta e otro, e otro ta nos mes. Bo por bisa asta nos enemigu number uno. Nos mes. Ta nos mes. Pasobra ta nos mes, pa un motibu of otro, ta stroba nos mes di progresá. Anto hopi biaha den e programa aki nos a yega di trese e kòmchi ku ne kangreunan den dje. Na momento ku unu logra poko poko pero sigur kuminsá subi bai ariba, e otronan ku ta abou en bes di sostené, yud'é pa e subi bai ariba, pa e logra sali for di e kòmchi, manera vruminganan si ta hasi, e kangreunan ta dal e na su pia. di forma ku e ta slip bin abou i kai den e kòmchi keda huntu ku nan. Pasobra nos no por aseptá ku un di nos mes ta progresá bai laga nos. Nos tur tin ku keda den e mesun buraku. E ta un mentalidat sumamente straño, naturalmente interesante pa investigá, pero e ta sumamente straño kon nos mes ta bringa otro en bes di koperá ku otro kaminda nos tur por bai dilanti i asina henter nos komunidat por bai dilanti. Esaki ta parti di e malesa mental ku nos tin. Un eks dosente di historia na Boneiru a yega di bisa ku nos ta sufri di malesa polítiko. Anto el a usa hulandes komo e idioma pa el a splika ku nos ta politiek ziek. Anto ami ta bisa ku nos no ta solamente politiek ziek, pero nos ta sufri di mas malesa mental ku ta hinká den nos serebro huntu ku de kadena pa kual motibu nos sa di bringa ku nos mes ruman. Anto nos ta elogiá e strañero ku nos no konosé. Nos ta elogiá e otro ku nos no sa mes ta di unda el a bini. James, bo pensamentu. Bon, di manera bo ta bisa, ami tambe a studia, analis'é. E koke bini di bèrdat di nos, di nos pasado. Bo hende ta sosial, nos ta sosial, hende tabata sosial pasobra den general Aki tin un par di antisocial den liderazgo actualmente of durante tempo pero hende ta social y locual ca pasa ta door di e sistema di duro di sclavitud cu tabata tin anto aynan a crea e sistema di Pone nos mes contra otro, pasobra nos mes sa mion con con nos hinca den otro, no? Pasobra e e e e e europeo colonizador esun cu doño no sa con nos a pensa de facil ei, pero a abo si sa, pasobra abo conoce bo ruman, bo conoce bo primo, bo conoce bo beciña, bo conoce bo famia, bo sa tur cos di nan. Anteori nan a crea sistema, nan a crea un sistema cu tabata yama sistema di bomba. Anto bomba, bomba ta tabata ta algo cu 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 a bira awor ke sona manera palabra malo, pero no, e tabata un funcion, un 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 como se un tarea bo tabata, un tarea, un trabou, bomba ta un trabou, un trabou bo ta haci pasobra bo sa bon con tin hende cu e bo hendenan. Anto nan ta duna bo privilegio pa tene nan dominá, tene nan boi kòntròl, pa sòru pa nada no sali fin man. Anto kontra dje bo nan ta duna bo e tempu i por ta nan a duna bo sobrá e kuminda òf bo a tin drumi abou den kas huntu ku hendenan. Vários kos nan a duna privilegio, no? Anto. Ainan e e e nos mes a cuminsa lugar nos mes a join y y cuminsa wak con nos por a sali for di e sistema di opresion ayi anteori e e e e bomba a a tabata strob'é pasobra segun e manera bo bisa a stroba otro manera cangreu si e kersa e perde privilegio kersa e e e ta bay e ta bay perde e sobra e cuminda of Of e lokual ku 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 e tabata haña e sop e paña ku kibra e nan a dun'é pa bisti, e ta bisti mion ke otro nan si, pasobra e tin paña kibrá de doño e ta bisti òf kualke kos asina no. Sí. Anto en es tei Ora puntra mi opinion, no ta opinion e ta stete, tin investigashon sientífiko a wòrdu hasí riba e koki mi a papia awe, pasobra ora di mi a menshoná nan mi bomba pa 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 sierto karakteristikanan lokual ku nos a mira mira sosodé bou di nos liderazgo òf bou di hendenan den nos ku ta den nos komunidat ku ta ku no ke ku no ke yuda pa e kos pa nos Te awe. logra nos derechonan. Te awe. Anto, te awe, si awe. Anto esaki, sa mi splika, tin e koe a transendé di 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 generashon pa generashon, el a transendé. Dikon? Pasobra e esunnan na na alto, na poder, esunnan ku ta doño di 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 plantashi ku kos, ku doño di tribu, nan tambe a sigui, nan ta nan a bira doño negoshi. Ta nan a bira doño di kosnan despues. Ta nan ta esunnan den posishonnan mas alto, nan yama nan grupo elitario, pero huntu ku nan, nan mester hende pa yuda kontrolá esunnan ku tabata e klase mas medio òf mas abou. Anto e kos ei a sigui persistí te awe den nos komunidat. Kualke dia nos bai hasi un programa den koki spesial den koki sete, pasobra mi tin basta informashon. E sientífikonan ta kopo na papia riba hende pa nan kere ta algu nos tin ku nan ta un algu ku nan mes hopi nan no ta na altura pasobra e bira asina e bira manera e bira nan personalidat e bira nan manera di biba e bira nan manera ku nan ta si nan sa ku nan ta víktima tambe si nan víktima tambe di un sistema ku a stroba nan di desaroyá nan mes i a stroba nan yunan nan nietonan nan famianan pa pa logra nan derechonan. Ta esei e problema di e asuntu ku Piano Djeke. Anto e tema tabata nos kontestá un tiki pregunta, pero bo hinká mi den kaminda. Bo sigui klaba riba dje, bo sigui klaba riba dje. Pasobra ta nos realidat. Sí, sí, sigur. Ta bon pa nos un momento dado nos traha un programa riba e parti aki, pasobra e ta e ta sumamente Interesante, pero mas ainda importante pa nos, pa nos hendenan y sigur pa nos hobennan den e comunidad cu nos ta biba. James, mi ta bay pasa pa e preguntanan, of continua cu e preguntanan. Tin un di e preguntanan, pregunta number ocho, cu por parti nos a trate cu e. Comunicado di prensa, pero tin un parti di e pregunta si cu mi ta hacié na bo, pasobra e parti di e pregunta ei tog ta bon pa para ketu na dje. E pregunta den su totalidad mi ta trece, anto despues mi ta bay pa e parti cu sigur sigur mi ke pa bo elabora riba dje un tiki, pa bo contesta. E ta bisa. Bonaire Human Rights Organization a partisipá resientemente na Nashonnan Uní, na New York, na e International Human Rights Summit. Anto e pre un dje preguntanan ta, Bo por konta nos algu di e evento aki? Mi a komprondé ku tin un kampaña di derecho humano pa tuma lugá na Boneiru. Anto e parti ku mi ke pa bo elaborá un poko mas riba dje ta e parti di e kampaña di derecho humano pa tuma lugá na Boneiru i tambe pa bo kontestá riba e parti di ku splika nos anto dikon derecho humano ta importante pa e mucha. Bo por duna nos un splikashon riba esei i tambe konta nos algu di e kampaña di derecho humano pa tuma lugá na Boneiru? Si ta importante, derecho humano ta e kos mas importante, pasobra derecho humano ta simplemente pasobra bo ta hende, bo ta humano. Derecho humano nifiká ku bo ta boneriano, ku bo ta hulandes, ku bo tin koló blanku, pretu, kòrá, si bo si bo di partido kòrá, si bo partido blou, si bo famia di ken, si bo nase na Honda, si bo famia ta e e tipo kosnan ku nos islanan a wòrdu dominá kuné tabata a dividí nos den grupo, den tur sort di kos, anto si nos no tabata sa nunka vota pa mi, bo famia di ken. Of bo ta yu di ken, of bo nase na unda, bo tin ki koló. Anto por nan ta kosnan ku tin nos den problema nos ta na Boneiru awe. Pasobra simplemente derecho humano ta sin pasobra ta hende. Pasobra ta hende. Anto no tin diferensia hende. Esaki ta ta si nos sabi e ori nos ta biba diferente. Nos ta tin un manera diferente ku nos ta papia. Pero politikonan hendenan a tene e palabra derecho humano escondí for di e pueblo, for di nos. Nos, nos, cual nos ta haci? Nos ta, nos ta yega den ley, nos ta, nos ta afiliá, asociá cu organisacionnan mundial cu ta, ta, ta duna nos sosten pa trece derecho humano Boneiru. Trece den un manera simpel cu pa mucha, prome cos. Mucha, pasobra mucha nos ta kere pa nos kuminsá krea futuro. Difisilmente e por bai bisa ku tin algu pa komprondé, difisilmente e grupo nos ta krio dje hendenan ku ya tin nan mente un manera por tene ku e e ta ki hendenan aki ta, ki nan bes tene. Nan ta bai komprondé algun por ta, pero nos ta mester muchanan. Anto pa duna nan e e base ku nan tur hende i na primer lugar tur hende nase liber, igual den dignidat i derecho. E medi hende bon pa dominá mi, bon pa disi riba di mi, òf mi ta ménos ku bo, ni pa lei, ni pa nada. Esei ta e promé etapa. E promove derecho humano di hende. Tipo cosnan asina nos ta taba. So na Bonaire hende nan por nos kere cu no bo por, bo mester boy ten, bo mester bisa pa bo, bo mester splica bo, bo mester domina bo. Anyway, mi a bay den detaye di dje, pero e punto ta cu si nos tin, nos ta cla, nos ta cla, nos ta, nos tin e afiliacion internacional, nos tin materialnan, nos tin Kosnan kla pa nos start ku e proyekto na Boneiru. Esei nos ta bai start den próksimo luna ku ta bin, lo bai tene sigur di dje na Boneiru, pero nos ta start na un nivel hopi simpel, hopi fásil bou di hóben. Hóben, mucha yònnan pa start. Esei nos ta start kuné, pero for de pero nos ta bai sigui kumsa kresé i bin mas na mas altu, pero esei ta. Pero e e plannan e e ku nos tin nos dilanti pa bai hasi. Anto es lo bo tende hopi mas di dje den tempo sigur. Entonces mi keda kompartí tambe komentario ku si derecho humano yega Boneiru. Nos ta nos ta nos ta por ahí pero e parti komo bisa parti práktiko i edukashon si edukashon. No, nos tin e caba na Boneiru pa nos cuminsa implemente. E manda esey ta mi como un operativo riba locual cu ta bin den temponan cu ta bin. Ok. Bon. Awor James, bo por conta nos oyentenan dicon pone Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernacion di Nacionnan Uní ta importante pa Boneiru? Riba tur e terenonan, esta sosial, ekonómiko, kultural, edukashonal, polítika, salubridat i, naturalmente, derechonan humano. Dikon pone Boneiru bèk riba e lista ei di Nashonnan Uní ta importante pa Boneiru? Pasobra e ora ei bo tin vigilashon, tin accountability, tin como sa tin bo tin tin responsabilisashon. Niun derecho, niun lei no ta funshoná sin tin hende pa tira bista riba dje. Pasobra esun ku ke abusá, ke trapa derecho, sin tin hende pa bisa pa tira bista bisa hey bo a trap'é òf e hende den pueblo ku no por no por papia pasobra e tin miedu, e no sa su derecho, e pèrdè e pèrdè nin kaminda pa e bai riba lista ofisialmente Hulanda i e pueblo tin e derecho di por ekspresá su mes. No senso, nan tin duna kuenta anda pueblo di Boneiru tambe tin e derecho di. di duna su parti oficialmente e mendi e ta bira hende otro tipo di relacion cu ta tin te awe cu ta scucha abo ta bo tin keda ketu soporta tuma no bo tin derecho Ante derechonan social, economico, cultural, educacion, hasta politiconan tin derecho cu nan no sa, nan a bringa un cos cu nan nos por a ta mas leu awe riba salubridad. Tur e cosnan aki ta cosnan cu ta derechonan cu riba lista bo tin e e e e e e e e caminda, e mecanismo pa controla y tambe raporta y haci cambionan pa drecha e cosnan aki, pone nan cambia, pone nan bay na bo fabor, pone nan worde realisa pa bo, pasobra bo ta hende, e ta pasobra Boneriano of bo ta Caribisch Nederlander, Caribisch Nederlander, no no no, bo ta mesun hende ke Nederlander in Europa, bo ta mesun hende ku na Boneiru, no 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 acepta menos, bo no ta menos. Esaki ta pasobra bo sa bo derechonan, bo debe lista e e akseso pa bo por para riba dje pa bisa epa toki no ta sinti e mester asina aki ku nos. No por asina anto bo tin un bos, bo tin un derecho pa bo bos bo por wòrdu tendé sin tene kuenta p'e antes ta e base riba riba base di anual no ora tin elekshon. Ora tin elekshon a bin splika bo primitivo 2 aña me toka pasa e pena ke ta na kana sali na sali kana bai kari pero ningun kaminda pero bai nada ke tene. Bon, James, nos e splikashon ta konopá hopi fásil ku e e otro pregunta ku bo a duna kontesta riba dje. Nos ta mira ku hopi kos ta konektá ku otro, pero nos a yega na final di un programa mas. James, mi ta kere ku e biaha awor aki mi mes ta sera e ora ei. Oyentenan, danki di a sigui nos. Un invitashon naturalmente pa otro siman, riba e mesun dia di siman, na e mesun sintonia aki, pa bo por sigui un programa similar. Pa awor aki, sigui gosa di bo atardi y aki ratu un feliz anochi.